Musica Benvenuti a tutti ragazzi e ben ritornati dal vostro gioco Siamo tornati signori finalmente su GTA 5 Online Siamo dopo veramente tanto tempo ragazzi finalmente con Chichu Gamer Tentanovi Tanto non mi ha dato problemi sto gioco de merda E poi ragazzi siamo con Beers the Horde Eccomi pronto E finalmente con un animale così esodico ragazzi Che gli è pusserbucci dal culo Alibar Che si vede raramente pure Sì raramente Comunque ragazzi siamo qua su GTA mi raccomando se volete un altro episodio Su questo gioco ovviamente con loro e pure con altri Maze e varie eccetera eccetera Arriviamo a 200 milioni di like Ragazzi siamo pronti Vosate pronti Ah che me fa male alcuna Eh io salto ma questo sta entrando Chi ti ha chiesto Ho scelto delle mappe che erano le ultime appena uscite Non so di cosa si tratta Io ve lo dico subito Sono sempre più nuda No ma fatti Ma almeno ti sei cambiato quel pannolino di merda Almeno ti sei dato veramente quel pannolino di merda E te ritrovavi Fa morire i tostani Ma eccolo qua Ti è Oh Ma ha messo pure gli occhiali sexy Adesso sono la Sasha gamer del combattimento Ok perfetto Allora ragazzi ve lo giuro Io ho scelto delle gare Ma non so di cosa si tratta Quindi non mi insultate E non mi rompe delle palle Basta che ne è infinita No non dovrebbe essere infinita Sono quelle più votate diciamo Vedo macchine truccate e dislike sul canale del possessore Ah ok Infatti ci stanno già le altre truccate Quindi vabbè Due Vai io sono pronto Ma guarda tanto sicuramente Bistar Sta zitto ma le conosce Ma dove siete andati? Ma dove siete andati? Chi è che ha girato? L'ho portato fuori io Bisognava girare comunque Ma l'ho fatto posto Io sono partito in ritardo Mi stavo scalcolando Scusate No Tacci quel bastardo Mi stava a venire addosso Cacci mia Ma chi è? Dai ragazzi Chi è il primo? Non ho capito Io io Oddio ma che cazzo è qua? Ah Non se sale Non se sale Non se sale Se sale o no Se sale Se sale E quando ci arrivi Qua all'anno del cazzo Ciao ragazzi Madre Ragazzi ma quando ci saliamo All'anno del maio Mi serve poi Voi lo dico Non fate ceriti Io la faccio No ma dopo c'è un salto Dopo c'è un salto nel vuoto L'ho fatta Io ho fatta Qual'è il problema E poi ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Vabbè Io ho fatta Ma ce l'hai fatta Come ce l'hai fatta Ma che ce vuole Ma non mi sarà Messa Stacadoscia del merda Pronto Ah ok ce l'ho fatta qua Perfetto Qua ce l'ho fatta No regà No Ma sto nel limbo Sto nel limbo di GTA Ragazzi Cos'è Ma che cos'è Stacà Ma sto nel limbo di GTA Ma dove stavolo fado? Regà No Regà fermi tutti Regà fermi tutti A me mi sei casare Nel trombombuco qua Ma che cazzo è sta Eh mo dovresti esplode Poi vai tipo nel limbo di GTA E entri nel limbo di GTA Non ci capisci un cazzo Oddio è vero Guarda Che cazzo Ma no Oddio ma che è sto vomito Adesso con calma Adesso con calma Vai piano piano Prendi un checkpoint Ah perché È tipo il mondo sott'acqua E' vori Dovrebbe essere sott'acqua Regà Io ho detto Mi sono e looking alla playstation No no È sotto l'acqua È vero Io non sono riuscito ancora A fare quel cazzo Regà ma questa è una gara Da droga di questa Regà sto sprofondando Dentro qualche parte Io Sono riuscito Ma che cazzo Di carai regà Ce l'ho detto Ma che cazzo La malattia Io non riesco A salirla sopra Ma che problemi c'è Ma è il bello Che la sono pure a cedì Io sta gara Porco Giuda ragazzi Ma che siamo matti Bene da ora in poi le scioglie sempre te Ma hai visto che gara da malato Cioè ma voi siete avanti Chi è ultimo Io non ho ancora fatto il salto Io sono primo ma a 2G lo pensavo che mi si era rotta la play Ah scusa ma è primo e se lamentava Ma davvero Certo che c'è ora un buccio del culo rotto Hai capito si Aiuto Ma che bocca lo trovo mai su Splinter Ma che c'è da sotto No ma guarda ma guarda un po' che va avanti che succede Ma che è il maestro Splinter ci trova qua dentro Non lo so che cazzo ci sta là Era figo se c'era un tipo dei pesci qualcosa Dai dai prendilo Bastardo Dai ma io vabbè Dai almeno ho preso un altro check Ma era impossibile Ma secondo me non conclude neanche Anima No ragazzi Stacare sarà qualcosa di stranissimo Meno male che nel limbo rimane E come sempre c'è qualcosa Ma che cavolo esplode Esplosione su un barile No si ma beh Ciao rega Ma che sta succedendo E' esploso pure il barile Ok ragazzi siamo sulla seconda gara Stiamo giocando con altri due ragazzi Che ci sono intitulati in questa gara Allora Rega pure questa non so che gara è Ma dovrebbe essere qualcosa di interessante Dai pronto a vincerla Ma è sicurale sulla Batty 801 RR C'è l'aspetto stronzo Eh quella dei Bistar Da quando vince sempre Quella è fatta le due No ne ho preso un'altra stavolta Ah no a presa lo sto S'ha presa rincoglionito capito Mi ha preso quella l'altra Ti sono assolutamente il remoto Vabbè ha preso la tua quindi Ha presa la mia ma l'ha rubata Ma è vero c'è una destra che si è schiantato Ho capito ho capito Sì ma che cazzo di gara è pure questa Rega non so che gara ho messo rega Non mi date una curva L'hanno creata gli hacker Siate comprensivi Io sono morto adesso spawn Oh ecco Della madonna che cos'è Siamo sulle montagne russe Ah aspetta ma sta gara forse l'avevo già vista No Chi è che mi ha cacciato Merda umana che non siete altro Ah no anima questa l'avevamo fatta però con le bici Eh un po' di te Però un po' di Ma mi sa che anima ha sbagliato direzione Ma le montagne su ho sbagliato si Ma ma che di nuovo da qua Ma dove cazzo sono andato Eh la madonna Che cavolo siete? Ragazzi ma dove sono andato Ma io sono andato a raccogli i pacioli Vabbè Non ce sto capicare Mi sa che Ah O sai diametro che c'è forse qualcuno che mi ha cacciato fuori? No Prima Fai il giocherino No dai tu non la fai No forse ce la fai No forse ce la fai No forse ce la fai Ce la faccio ce la faccio Secondo me FUILIARDE CHEMPION Non ce la fanno mai Oh sei Quattro Tre O si ferma davanti Sì L'ho preso Che culo ragazzi E qui c'è sta proprio la canzone Na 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 No Se vuoi ti scadesco una scureggia anima Però com calma perché Piano Tre Cinque scorreggia Ci siamo Ma Macchina Voleante Perché sto volando non lo so Vabbè Mo sto sceso per terra Bene ragazzi GTA è sempre più Gagliardo Mi meraviglio sempre di più Dove sta ciccio Guarda ciccio come de classe Ma guardalo Che tipo Si ma io non so No Aspetta Guarda che faccio qua Fermi Fermi Io vi lascio andare avanti Sì, sì, ammazzatevi Anch'io sono andato Non vuole passare a nessuno Non vuole passare a nessuno Non vuole passare a nessuno Non, non, non Non, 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 non Non, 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 non Ecco, porca troia No, ero vivo, porca di quella puttana Vedete però, quando inizio Spawno giusto, cavolo Mannaggia e sandali, di anima Eh, ho capito, sempre i miei Eh, che cazzarola, perché hai fatto storto, porca Ormai sta di formaggio Eh, vabbè, sti cazzi Ma, io non ho capito Io non ho capito come si deve fare, ve lo giuro Ma santissima Ma a me sta cazza di macchina, a me si piega Eccomi ragazzi, arri... Nooo Fede che forse l'ho preso, mannaggia i sandali L'ho preso, sì, tutto un culo Ho entrato, bello Ecco L'ho preso, l'ho preso, regà Vabbè, non ce la faccio, regà, porca il cazzo Sì, sì, era bello proprio Dai, salvati Nooo Hai messo aiuto giocatori in coda, bastardo Non era a scazzatare Non lo so, non lo so, perché questo m'ha superato con un'oscialanza, proprio Cos'è l'aiuto? Corre troppo Nooo Ma no, che urro davvero uomo Ma sto giro della merda, come la devo fare, non ho capito Ma vaffanculasimo Oh mio Dio Nooo Non ci sono arrivato ben pelo L'ho preso? Eh, non lo so, se te lo senti dietro Nooo Sì, sì, l'ho preso, l'ho preso Eccomi No, ma è impossibile, aspetta, fermi tutti No, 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 abbiamo sbagliato qualcosa Voi scommetti, dovevamo prendere qualche altra macchina? No, dovevamo mettere tipo la cosa GTA Fermi, fermi Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta, signori E come cazzo hai fatto? Jiggy Slayer Come hai fatto? E vedete No Ma solamente hai detto un gran berbuccio da culo Ah No, e poi un pennato Non so se c'entra qualcosa in pennato per la macchina Eccolo, prendi, no Preso Preso Ma c'è lì C'è l'imitatore su sta macchina Accelera Porco 2, correvo più io che è vicino E te questo costa Ferrari Dai Me stai a fare come la porco 2 Ci so che ti metto Dai, sono in quarto E dai, ho recuperato una posizione O io o lui O io o lui Pensa lui Adesso non c'è più aiuto Ecco, l'ho preso No, l'ho preso prima di messo Faccio Da culo, l'ho preso Volevo prenderlo io per primo Per la prima volta lo volevo prendere io per primo No, regà, non va E tu è arrivato secondo E vabbè, sti cazzi No, perché gioca all'ultimo Mi ha detto Non, devi vincere Faccio rallentare E tavi in culo No, sei ci sono Ma no, non gliela faccio Bene Devo fare una challenge Tutte e due col periziavo Ma in giro per i fiere Che cosa è che fa? Ho fatto tutti i primi prima Per tutto l'anno Quindi anima Mi dispiace Ma io ti ricordo che tu hai Quella di analgiare i garsettoni colorati Bello È vero Io non me la scordo sta challenge No, manco io Quindi Arromix Mo fa come cazzo ne pare Che me li regali tu? Ti li compro io Comunque dai ragazzoni L'appuntamento di oggi Votemi qua Ci siamo fatti queste tre gherette Un po' così Se vogliamo altri Se volete Se vogliamo Se volete altri video ragazzi Con loro Mi raccomando Spolliciate Vabbè Non ti rimetti i garsettoni Deci Justa tranquillo Ragazzi Se vogliamo tante volte Anche altri video con Vega Surry Steppri Se ci riusciamo a convincerlo Ci vediamo Con il prossimo appuntamento Al vostro giocorigno Io saluto Ciccio Beastard E Anima Bella Alla prossima Al vostro giocorigno Ciao signori Che? Ci accadano a merda